Shvngbe kaq svng pàmvrá dèni rá dìkvt tashìlv́m gvray mòngkà ciq nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 16 tut 13 ciq kèní 19 ciq høq tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Yesu nø Kesaria Pilipi gùrwang svng tuq ráì dvgvp ang koqcv́nrì svng vsvng angcè pè ngà nø kagø ǿngà we dang vsvngrì kadø wae wa rø tnòe. Angmaqí tiqmaq wani tìløp Yohan íe wae. Vrá tiqmaq wani Eliya íe gø wae. Dvgá tiqmaq wani Yeremia íe. Mø̀í nìnø kàshvtutshúrì kèní tiq gǿ íe gø wae a lòe. Angí angmaq svng íni namaqí nà ngà kagø íe wa dèdvmshàe a lòe. Simon Piterí vtà ngò nø nà nø cúnshì pè gvray angcè Kristu èíe a lòe. Yesuí vtà ngò nø ang svng Yona angcè Simone nàí nø ìshøt èlú nòe. Pwálv́m wani yalòng nø vsvngí nà svng dètv̄n we mø̀í muqlàng taqlvp vl pè ngà vpèí dètv̄n we íe. Ngàí rá nà svng v̄lvtnøng nà nø Pite èíe. Ngà shvngø̀mré nø lóngdø̀ng yachv̀ng mvdv̀m taq ngàí shvzønglv́m íe. Zùpvng dang ang jórnònggùn í shvngø̀mré svng mvdv́ngké lú ngò. Ngàí muqlàng múngdànò shv̀mzoqpuq nø nà svng tvlelv́m íe. Rvgaq tø̀m taq nàí èdù ngò we kapà ínìgø muqlàng taqlvp mø gø vdóngshaq ív̄me. Rvgaq tø̀mø nàí shèlà ngò we kapà ínìgø muqlàng taqlvp mø gø shvlángshaq ív̄me a lòe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀m mvdv̀m taq gvray yv́ng kèní mòngsvròng laq tuq daq.